Қытайдың жеді себепсіз шығырға ярамы түбянкамда коронавирус таралуын кесету мақсатынан өз-өзіңні изоляциялау режимі кіртілді. Соқлану шаралары күрілі жүрлі хокимет векілері сәуде өзәкләрі бойынша рейтқа шықты. Карантин вақытын нешік файдалы етіп өткерірге хабаршыбыз Рушаня Сибатова өз кенешлерін бере. НТР каналы өз ішін дауам етесіз. Яңалықлар тапшырын қарысыз. Студия Дальвина Валиева. Исәнімсіз. Түбәнкамда коронавирус инфекциясы таралуын кесету мақсаты белән үз-үзіңне изоляциялау режимы кертілді. Әлеге қағида 65 яштан үлкәннәрге генә түгел, барлық шәһәрдәшләргә дә кагыла. Хәзер идән якындагы азык-төлек кибетләренә, даруханәләргә бару, этләрне урамда йөртү, шүп чыгару һәм медицина ярдәме алу өчен чыгарга мөмкин. Бу исемлеккә Россия президенты указында күрсәтелгән үзлексез циклда эшләүче предприятие хезмәткәрләре керми. Алар эшкә йөри ала. Әгәр үйгездән чыгу сәбәбе югарыда телгә алынган кагыйдәләргә туры килмәсә, сезне штрафка тартырга мөмкиннәр. Ул 100-500 сум тәшкил итә. Режим бозучыларны Ичке эшләр министрлыгы һәм Россия кулланучылар күзәтчелеге ачыклаячак. Алар көн саен урамнар буенча рейдка чыгачак. Үз-үзеңне изоляциялау режимы күпмегә барачагы билгеле түгел. Әлегә чикләүләр 5 апрельгә кадәр кертелгән. Шәһәрдә карантин режимы сакланамы? Кибетләрдә медицина битлекләре һәм антисептик препаратлары бармы? Җирле хакимият вәкилләре сәүдә үзәкләре буенча чираттагы рейдка чыктылар. Аларның төп максатлары закон бозучыларны ачыклау һәм аларны җәзага тарту. Тулырак алдагы материалда. Сити мол сәүдә үзәге биредә дарухәнә һәм азык-төлек кибете генә эшли. Кешеләр юк түгел, күпчелеге медицина битлекләре кигән. Коронавирус таралуына юл куймас өчен сатып алучылар аралыгы 1.5 метр булырга тиеш. Иң мөһим әйберләр өчен чыгасыз, әйе, иң мөһим. Менә шуның өчен чыктым, шуның өчен телефоным эшләмәгәнгә менә зарядкасында күтәреп йөрем инде көннәр буена шушы телефонны жүртәм инде. Түбәнкамы кибетләрендә саклану чаралары көчәйтелде. Көн сайын дымлы җыештыру үткәрелә, кулларны антисептик чаралар белән эшкәртү өчен җайланмалар урнаштырыла. Сәүдә үзәкләренең эшен махсус комиссия да карап чыкты. Җирле хакимият вәкилләре әйтүенчә, шәһәрдә 50-дән артык мәйданчык эшли. Карантин вакытында күбесе ябылырга мәҗбүр булды. Халык бары тик азык-төлек яки дару сатып алырга мөмкин. Менә хәзер магазинда. Хай кайтам иге. Менә бөтен кешегә исәнлек саулыйм. Тегелетерим инде. Так что все будет әйбәт. Бүгенге рейд барышында карантин режимын бозучы 2 кибет ачыкланды. Аларга штраф һәм 90 тәүлеккә кадәр иректән мәхрүм итү җәзасы яный. Башка яңалыкларга Түбәнкамда пакетка салынган кеше аяклары табыла. Котышкыч табылдыкка шәһәр һәм Красный Ключ бистәсе арасындагы урманда үтеп баручы табыла. Мөгаен бу 23 март көне шул урында табылган иратның бер өлеше. Хәзер аның шәхесен ачыклау буенча эш алып барыла. Мәрхүмнең фотороботы төзелә. Үтерелгән кешегә 30-50 яш тирәсе. Чәчләре караңгы саргылт, бераз шал кергән. Әгәр дә сез әлеге кешене танысагыз яки аның турында берәр мәгълүмат белсәгез, экранда күрсәтелгән телефон номер буенча шалтыратып хәбәр итегез. Түбәнкамда 2 җәяүле машина көпшәге астына эләге. Юл транспорт һәлакәте Химиклар проспектындагы 39-нчы йорты каршында була. Чит ил машинасы белән идарә итүче 48 яшьлек ирод светофор булмаган урыннан юл аша чыккан 2 кешегә юл бирми һәм шул рәвешле 17 һәм 37 яшьлек җәяүлене бәрдерә. Нәтиҗәдә зыян күрүчеләрнең берсе төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатыла. Синоптиклар һава торышы бозылу турында кисәтә, иртәгә җилнең тизлеге секундына 15-17 метрга кадәр җитәчәк дип фаразлана. Юлларда бозлавык булу ихтимал, сак булыгыз. Яңалыклар тапшыруын интернетта да карый аласыз. Кичке 6-да ВКонтакте челтәрендәге НТР 24 төркемендә туры трансляция башлана. Материал кызыксыну ятса, яисә борчыган сырагыз булса, турыдан-туры безгә яза аласыз. Үзегезне саклагыз, өйдә калыгыз. Түбәнкам телевидение манарасында әнә шундый эчтәлектәге иллюминация барлыкка килде. Җирле хакимият халыкны карантин режимын сакларга, урамга чыкмаска чакыра. Үз-үзеңне изоляциялау коронавирус таралуына тоткарларга һәм сәламәтлек саклау системасына авыру белән көрәшергә ярдәм итәчәк. Моның мөһимлеген һәркем аңларга эш итәргә тиеш.
Түбән қамды йоттан сейлі Тұқай шығырларын шушы болыр ең зұр бөлеген бейгесі дауам ете. Ол татар халқының бейік ұлының туына 134 ел тұлыға қамты астырының 100 елығына бағышлана. Татарстан территориясында мақсус санитар-эпидемиологик режим күртілі сәбәплі муниципаль сәңғатлі ұқу конкурсы дистанцион формада өтешек. Оның шартлары бойынша қатнашушыларға өз шығышларын видеоға яздырып, экранда көрсетілген электрон адресқа жіберіге керек. Оның көлемі 5 минуттан артмасқа тиеш. Исім, фамилия, еш, ұқу йұрты турында мәғлімет көрсетілге ұнытмағыз. Видео язмалар 10 апрельға қадар қабыл етілі. Сізге дозда мен барым. Мен тимен сізге. Фақат сарағызны тұрларым. Жырлағыз сіз көлізге. Тәңірінір сіз солғаным. Мұлтығым дүйік жанымда. Юк шулай оларым. Карантин вақытын нешек файдалы етіп өткерірге біздің хабаршыбыз Рошаня Сибатова өз кенешлерін бере. Қатын-қызның үшін тауық та шүпле бітір алмай деп, юққағына білмеше айтмәгенлер. Шыннанда, үйде болғанда, үшлер жетерлік қатын-қызның. Бірінші болып, мен әлбетті, бүтін кірлеріні барлап, юып, ұшқып қойдым. Үйде отырғанда, плите артында да көбірек басып тұрға тұры келемінен қазір менің мұнда. Ош қойны, тауға шы, мен қазір солып жерем мұнда. Суған, дебетлі қаласың. Әлбетті бүтін күніңіне ұшырға пішіріп, жиыштырып қына ұздырға ярамай. Бұй шыраққа менім қарағыз әлі көрттенін, дебетті менде тұған күнгі бұлай кетке, менімді картина панамерам. Мен қазір мен шуны есі бошылай шақман. Соққа осыларға біз балконға шықтық. Мен әріқатленіп соққа осылыйбыз. Қызымында ресімлер есі. Китаплар оқиыбыз. Китаплар арасында Түбән Кама язушыларының да бар обязательно. Бұл Нұрзия Рашитовының китабы. Біздің мұнда ұншықларда прогулкада. Өз изоляциялы режимін біз әлбетті соқылыйбыз. Хам соқуаны мен шылай күніне бірнеше тақыр балкондағына соғыйбыз. Терезеден қорап. Әлбетті дұрыс, қар оқыт актуал мағлымет білен. Телевизордан тонышып барабыз. Аңсыз бірнешіпте мүмкін түгіл. Хамиде Түбән Камаларында шәр халқында сұралған қағидаларына өтерге шақырам. Біле біз даруханелерде маскалар йоқ, шуңа күрә мен өзімді мен шулай бин сатып алып тіктім. Хамиде бірер қойда шығарға керек болса, әлбетті маска киерге мәжбүри. Барыңызға да саулық сәлеметлік тілеп, Рошаня Сибатова, Антерионалықлары. Әгер де сізнің де сілер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз, оның номері 8-917-90-76-077 шалтыратулар тәулік әлінс қабыл тілі. Кешкі 7-де есе яңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қарарға ұнытмағыз. Интер каналы білен бірге болғыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Альбина Вәлиева сіздің білен келесі шырашуларға қадар сау болашам. Өзігізіні сақлағыз, жиди сәбіпсіз үйден шықмағыз. Исен, имен болғаз. Бірінші апрельді Түбән Камда болытлы күн күндіз 4 градус жылы болса түнлі минус 2. Алдағы күндерде жылы хауа тұрышы сақланашақ, термометр бұғаналары 9 градусқа қадар көтерілешек деп жеткіре синоптиклар.